channel aku Regina Kristi. Jadi di video kali ini aku bakal buat. Jadi guys, aku bakal buat crazy squish tag. So daripada kelamaan, let's get started. Jadi guys, crazy squishy tag ini created ke verent. So jangan lupa dicek. Ini dia tagnya sampai ke 10. So ya, mari kita mulai. Sorry misalnya kalau berisik gitu. So ya, next. So ya, jadi untuk tag pertama yaitu squish yang nggak boleh orang squish, aku pilih ini karena ini tuh my favorite squish yang jumbo lemon. Ini by Punimaru, cantiknya di belakang. So ya, next untuk tag kedua. So untuk tag kedua, squishy yang selalu dibawa ke sekolah. Aku nggak sering, cuman aku pernah. So untuk itu aku pilih squishy ini, mini captain. So ya, next guys, untuk tag ketiga. Untuk tag ketiga, squish yang menurut kamu manis, aku pilih ice cream karena ice cream itu di mana-mana itu kayak manis. Nggak tahu sih ice cream ada yang pahit atau enggak, tapi menurut aku sih ice cream itu manis semua. Nggak tahu sih. So ya, next untuk tag keempat. So ya, next untuk tag keempat yaitu squishy yang rare, aku pilih tarang. Ini kayaknya 2016. Salah, itu 2017. Lupa. So ya, next untuk tag kelima. Untuk tag kelima, squishy yang bentuk kalau bisa buat squishy, pengen buat apa? Aku sih mau buat apa ya? Aku mau buat apel gitu, apel. So ya, next untuk tag ke-6. So ya, next untuk tag ke-6 yaitu squishy bentuk binatang, aku pilih pig karena pig itu bentuk binatang. Ini baru terus. So ya, next guys, untuk tag ke-7. Untuk tag ke-7, file squishy, aku nggak punya karena aku juga nggak pernah buat squishy, jadinya begitu. So ya, lanjut aja tag ke-8. So ya, next untuk tag 8, squish yang sering saudara squish. Udah aku belum. Ini karena kakak saudaraku tuh pernah squish dan sering banget. Cek aja di spamnya, bakal aku taruh di deskripsi. Aku lupa sih. So ya, next untuk tag ke-9. Ini karena strawberry itu aku cuman pernah cobain sekali loh guys, gak pengen mau dimakan lagi gitu. Ini Punimaru di sini. Ini super duper mini banget loh, dan super duper seru. So ya, next untuk tag terakhir atau untuk ya tag yang ke-10. Untuk tag terakhir yaitu squishy yang dikasih, aku pilih silipop. Remake ini silipop. Ini dikasih sama
Thank you for watching this video. Jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe ya guys. Bye bye guys. See you next time.